Y nada, bueno, la primera y la segunda pestaña me la salto porque suelen ser las mismas en todos los programas, que es File y Edit. Más o menos es en todos los programas lo mismo. A ver aquí, vale. Después está la pestaña de View, que bueno, desde aquí podemos seleccionar las partes del programa que queremos ver, como por ejemplo no queremos ver la barra de herramientas, pues la podemos despicar y ya se quitará y ya está. Y así con todas. Bueno, después está la pestaña de